Former First Lady, you love your husband, but you no love your mother-in-law. How is that possible? Proud mom don come ask Jama First Lady question. Hello guys, welcome back to React to Aproko Matters. If na your first time of coming across my YouTube channel, please, I beg you, kindly hit the subscribe button. If na my Facebook page, please, I beg you, kindly hit the follow button. As you do so, may God bless you. My people, Proud Mom don come ask Jama First Lady question. According to Jama First Lady, she say this her husband, Papa Kevin, na her life. Na everything wey e be say im ask God for, na im be this very man. Then Proud Mom don come ask am say, you love this man so, so much. Why you no love your mother-in-law? As a woman, wife wey you be, why you no try make you make peace between your mother-in-law and your husband? Make una dey at peace with each other. My people, this matter don dey drag legelege for social media o. All presenters don dey talk their opinion concerning mother-in-law, Jama First Lady, Papa Kevin, so on and so forth. Anyway, guys, make una leave una opinion in the comment section. As you come see man wey e no dey look beauty, e manage you. Why you no go praise that woman wey e born that pikin to teach am how to appreciate what he have? Why you no go respect the mother wey e teach am that thing? And then another thing wey you talk, and na because say I no dey outside for dey analyze your speech. You say you come Europe 2006. You only do akunakuna. You meet your husband 3 years in Europe. Come swear say you no do akunakuna. Say woman wey e do akunakuna plenty, na dem suppose dey use money dey pay, dey marry man. My sister, don't deceive yourself. Akunakuna of 1 month, akunakuna of 1 week, akunakuna of 2 days, akunakuna na akunakuna. You dey feel me? Akunakuna na akunakuna. At least akunakuna wey e do 100 years, dem no dey insult their mother-in-law. The one wey e get husband, no one don come public to insult mother-in-law. You dey praise yourself with your character. Na four children, four papa you suppose get, because unyimu wogbe wogbe, my sister. Okwo, na you say mother-in-law no good. Leave her alone. She no dey talk to you, no dey talk to her. Okay? Unyimu gbe ama, owo ke karo ye no so e. Children, woman wey e get character, no dey first dey insult who senior am. But ogwugwe wo bia ne one man. Na you dey with man wey you be mother-in-law, ogba cataract. Na you dey with one man. Na the one wey e don kpa, na you dey worship, dey follow. The one no wune no wune ne rakmo. As the papa kpa wey you come dey say na he be ushari. Ushari. No get the every offer I no make her. Eh? Where se nera mana mo ela we pokere eni ni she epo eni uno epo eni. Where ati we? Can you do it? Eh, when me dey look you. Where se ti momo la we po no no kwodo rio posho hun. No kwodo rio posho hun. La wo wo my sister ke woman ni rio se emi no su se shi o. Ke rio emi no rio sha shi. Wa do agbo de go wa share. Ime ve me kene mother-in-law no re we po na ve me problem with the daughter-in-law no re we po. Then Nigeria we na omo to bo. If na Nigeria, you for go marry uko. Eh? If na Nigeria, you for go marry uko, then e equal se gbese. My sister, no be mouth una go say, una go tell the talk say, man no good, man good, mother-in-law, no, ma, your husband, you be the best o. Praise that parent wey e raise up that best husband. E take a good mother to brought up a man that follow his wife. E take a mother with a dignity, a responsible mother, to brought up a pikin that know what family is. No be all men. See all men wey e turn women to single mother. Their pikin, ihe mari oshanije, okpanu we guro wanu we praise. Ihe mari oshaniye na. Ikpani don no to single mother ishiya. Omari osha no kpanu we praise. No ena. La wo wa ikwi ma kwa very o. Eh? Eh, ikwi ma kwa very o, my sister. Eh, ikwi single mother kwa very o, mama se we. 100%. Nye gwe no ke wo ruo, eh? Ọgwụgwọ ọgwụ wee wee tụ nyine wee magbo nyine wee rie wee ma ne the public. Imare do rub your way. Oga ma wa comment your Facebook. You are uwa mu nu wa mu ke single mother no mu we ye ti. Abi tu ma gwe single mother pa no hu ye ru awe no do se zaga zaga ju wa gbe na. Hu ye ru awe no do se zaga zaga ju wa gbe na. Make we dey talk truth. You dey talk na you dey insult single mother. When man talk to single mother, abi na you dey praise husband. When man your husband good, him mama when he brought her up, he no come good. Era no hune ogido ama. Era no hune ogido ama. Okpadera gmo popo na ya gbe ya wa ya gbe ya le. Why do I pretend? Good morning, my love. Make una no come dey pretend. Make una no come dey pretend. Make una no come dey pretend for us for this media. Any man when he dey give you joy, worship him mama. Na better mama, na he born am, na he make you feel keep am. As me dey so, I no fit, I no get baby papa, I no fit respect him mama. Ije ala any we wa. You dey see am? Because of my coke. So na una dey praise man. Na una dey praise man. Na una dey come dey insult him mama when he born the perfect man. Eh? No, na leave Avisha telling him man him aro ya. No bia monotony equal to single mother. No rio go go nu kwa. Wa praise ishe. Wa praise ishe go ma isi. Why do I even na me wunyi mu wa ma be no na ri kwa ma the public? Yes. Wa praise ishe. Why do I praise era? Era koke era isho train e oje webo. Ya train e. Okay? If to say the woman na first find you, okay. Na you dey find am. Na she no good. You no let her rest. I no understand you now. I no understand you now. And una go say make people please thumbs up this video. Make we mind our business for this one. All of all my sister. The business, my business. We get business where we dey mind. Even you when you dey say make we mind our business. Ain't we never we are by. Mind our business as if we dey fear you. Who does that? When we dey talk am, best you comment on your Facebook where warobe single mother was say akpakpa yin egbe o. Iyan si ju egbe nu we na nu we na dey yet na. Single mother si ju egbe ne nu we na gie ma ni e ma ya ni sarandu we. Kie egbe okiyan. Tomorrow now, your daughter-in-law, the so-called daughter-in-law when it go be your mother-in-law now. All the proportion we na rubbish. Abi? They dey talk better thing. No Irobishe Okpianu we praise. We have me 80,000 euro account. One 1 million thousand euro account, my sister. Open well no. Well, anything where you get, if you like, drive punch. You want your punch. Here you may respect. Okay? I don't understand you. If you like, get punch. Oh, good morning, my love. Please thumbs up. If you like, drive punch. No man sero. I saw egbe ọkọ we with egbe ma ọkọ we the public. Ume ke mother. Uma robi jo do robi e. Ume ke mother the public. Who when he say we pa la ja the public yi ni ai ma gu we ni ai. Okay? Wa re wa do agwa ma kun. Single mother. No be me cause una wahala o. No be me say me ma run leave una o. Because my gwa here. Ishi mama ni agwa gbali re. Ima we tu gba lo we o. Mama emi nu wa e. Mama mi o gba no ko e. Mama mi o gba no gbishi ya. No popo ji ma e. Mama kwe be gbishi ya ma become a single mother. Mama we mi nu we u, my sister. We no do wetin you do before we become a single mother. Makpa mi egba do venu mu jo wa e wo do ge gwi ma. Unyi mu gwa ve unyi mu gwa ni me beg the public. O ma ta gu gwe ma gbe no gwa do ya gwa umi no ge wo ro. No ge wo ro, my sister. Unyi me weta ma gbon ne we e tu ma gbe. Nu ya go wodo. Umi okpa no tolerate character we no me decision egbe. So ugu la kwa nu e single mother kwa nu e te yeti to eti. Uke rumo yi. No get it there yeti. Pray may you not become a fifty with this your character. My sister, you no get character or no be character make you dey husband house o. Many women no offend their husband. Na dem with their mother-in-law get problem before the man. Dem waka. Okay? Many women no get problem with their husband, na because of mother-in-law dem leave husband house. You dey feel am? So, la wo wo. Ayi uwe na megu wa ma se o. Unyi me wa wa keke. Ayi gwe single mother gu ma na gu ya gwa we mi no se ju e. Wa do awe na megu unyi mu wa wa gba no ya go woto. We me gi ju wa gu wa moto. Ikwe so wara no wa mo egbe we ni no bi me pass through, pass through e. No ne ro bi abo ya gu ku fo bo wa. We be mi no lukpa boyo won do do la ja the public. Aboya gba lodo me o. Na juju I tell my husband o, either you expire now. Either you expire, my sister, ma we boya moto o. But oge single mother. No where you journey. Me like e. Won. Iyo si iwu yo so we popo na. Uke gwa single mother. Uke gwa single mother. Then I'm here we single mother. Oh, koko we. We ka be te wu ko pa ju bi ni ra. Unyi ni ju ma ja ko woto. Unyi ni ju ojo pe ale si aye a. Uta mi ma we, you are talking out of experience. Imarodoro vi ju ota no e. Tu aro vi je mu no mota. Okay, mana oni do gbo kuju ohun, ma gbo kuju ohun. No mo wa ra ma ju wa fio me me meet ana. Una dey feel am. Una no dey feel say people dey fear una. Because she go mother, she go mother, she go mother, she go mother. I mo wa no pe ale fi wa o. They no pe ale fe. E ga no pe na ye le fi oku abi oku ogwe. Te to ikwo so je wu we. No do ya mi e pogbo no pa ni. So gbe wu we pa. E ju we na pa. Uri uri ogo no ko no bi o pe ani. Okay? Uri uri ogo ne. Ma pa mi ogbo opportunity ni ma ga worship ijo ti ma. Te ti ya pure magbo. Okpa ni ma pure no ke le ni wiwa. Te ti ya pure magbo ma pi kwe tu e. Iye se ti pure meme ni I expect respect. Iye se ti pure meme. Me dey expect respect. Me awa koko bi me. Obi me. Ona gwo kwo pa ya nyi ba gbon. Okwo ni ogun yen ri ushi me. Opa. Owa pa. Ushi me owa ri me because o ma bi e fi lo kwa my sister eh. Okwo ni la we bo. He come Europe. She carry her children. Oh, no be even one. Okwa ye no mo se. Your nene school, my husband go school. My husband go school. Also, woman I train in the school. Or isi boy man train where? Or isi boy ni bi where man train where? Era no where tani we no gu ne we gi praise na. Or train in the school. That one when you don't buy when you be that one go ragbo ni ebege mi nu ni me we na ni egi bege. Or train where the school. Please share this video and give me love and like, guys. Your train in the school. Ije dan we tie na. Or train in the school. Ije no ma enegbe na ije gbe aga na ije no ije sweet 16. Nu we na egi ma nu we na. Or train e yera bobo ragmo. Then they ra I don't understand una the reason. Ku do pa na na ko be the best. Ije te ti ije wu ne nu ni me we keri we mani a abege na. Te ti ije wu ne. Uni mu we. Thank you, my love. If you to say, ma, this woman don kpa na. Uni mu we na ke do ri we ma the public. They no see you o. They no know when you we ya keke. Era gi wu ne ni ama bega gu robio e. Okpa no gu 2006 ama ri e wo ke wu. Abi? Ama bega mi nu ni because of any wa gwa lo neri nere bi wa nere da fun wa bi jo da fun wa gu wa ke la o. Oni we wi she na. Ma bega we gi pu we gi ka ni ru do wu ne. Why you pretend? Wa bi omo pe abi omo ku. Why you pretend? When I no dey pretend. Because say the man don kpa na. Era the picture picture wa gi pe ka. Oni we wi shoko na e. Egba my sister. Oh what to? Anybody no gi wish you to wu. Waka wu ko e. Okay? No be crime to fine o. To fine no be bad thing o. As me dey so now, dey that woman age. Na so I go fine. So I no come marry one okwo okwo pa negbe ma okwo no we that we must say. Ni do ri ure no do gbe wa. Salabane, people dey pray for you, make your pikin marry a wife like you. You know they say amen for the comments. Why I be say your venu we gi we perfect. Be say your no get what why no wa do go single mother go. Uni mu what a woman wa ki dey meet here. My people, me I go do my last work, me I enter house. I go play the audio for una. Mo na listen wetin bring saga between she and Enoge. Between she and Enoge, na single mother matter o. Who know me we people when they come comment. Now women dey show their husband for public. How you tell no say they be single mother? Why single mother? Single mother mama so where? 100%. You go any yawa my sister. Igho emi ya. Neni igho nu we me so wa ru no no ko ke ju owa. My husband get 80K. We me show picture. Show picture of wetin una don do. 80K ni magba, magba for eight flat in Nigeria now. Show eight flat, abi igho nu, e dog mu wa nu wa koko niki. Even e soro no ye me worry na me Nigeria, ya ye mu ebe, the wallet. Wa ki o eme. They dey talk better thing, they show, they showcase car. Come, me motor no move in, eh? Any motor when it dey move, eh? E better pass down now. As far as say they no come borrow now to drive. If una like, una drive punch, una drive flight. Open one of my sister. Those show off. Who una dey intimidate? If una dey drive Audi Q7, who cares? Who go because of una see una as God? Then when I hear we no no keke. You dey drive without Q7 wey dey talk so. Ero da for me paragmo, eri e ti moto, eri egbe, eri egbe, eri egbe. Thank you, my lover. Please thumbs up, jare. Eri egbe. Do that one, jo wa keme. Mo na wait for me, me I close. Me I come play that video. We were wa agbele wo ya no gwanjo. She no dey call her mama. E no better. At least every public do amogun gbise. Wa gwa ma gwa. Ijo vi, ijo tu wa na nya marigo, o marigo vi ugwe de Nigeria we, po wa na rigo. So ma support the e wa arigo da fun we nu we gbe ba. Wa ire wa do agwe ma na je eni o. Teti jo da fun we ire Nigeria ri o we go we mu, we egbe wa ya gmo. My sister, like, what get me, nothing you go talk when you, now I'll come play that video if I close. Yes, I'll come play am. Make we dey talk truth. I no say I no get luck for man. Me, I see truth because I get me children. You know work oh. Because you send it sell a living, eh? Am I pure money? Ikpo money jo more. Ya ya mwe bot ye cho. Ya be who or eme. Because he said this to say, no work man no don enjoy. Near your house and he say, e no work. If I no train my pikin, well, okay. The man good, he good. You dey praise am, you no dey praise mama when he brought up a good man. Do you think it's easy for a woman to marry and stay in husband's house these days? It takes a pikin that was well brought up to accommodate and make a family in this new generation. In this new generation, oh, wa praise Okpia. No brought help, no ye quality we mieni ne egio e. People, different presenters don dey give their opinion concerning wetin dey go on for the social media space. Una know na. So e come still give im own 2 cents advice to Jama First Lady say, you dey adore your husband, you love your husband, wetin dey take care of you. E no turn you to single mama. E dey do everything for you. But the person wey born that man wey you dey adore, you no dey give am respect. How is that possible? Na that one, na proud mom come ask Jama First Lady. My people, make una reason the matter o. As for me, I no know wetin happen for Jama First Lady house. Na only God know, I was not there. But anything wey be say happen, as I talk before, Jama First Lady, find a place in your heart to forgive your mother-in-law. To err is human and to forgive is divine. This world, we no get where we dey carry am dey go o. If we go even sleep and wake up tomorrow, we no know. Jama First Lady, no let your heart dey strong. Forgive her if she wrong you. E get why? Because nobody dey pass this earth dey go. All of us go kpai one day. For that reason, try make you show love to your mother-in-law. No matter wetin she do you, try and make peace with her. See you guys for my next one. Bye bye.